Team lezo mi. Yebo, chomi. Yazi PSL umeleni? Angazi. Pirates Soccer League. Unamanga. Ishuthi sorry Jom. Ngizomshaya, Jom. Jom isikhathele thina. Uthini chomi wena? Thina Jom bayasizonda mara kumele sibarepresente naku-World Cup. Unamanga. Jom ngithi Springboks esifuna noMbokazi. Unamanga. Ngiyakutshela. Ngizokushaya. Ishuthi sorry ke. Hayi, Jom. Ngithi every day sizobagiva kanje. Hayi chomi, good mistake. Ngiyakutshela. Ngizokushaya. Ishuthi Jom yazini siyigobe phela iPirates team yokuqala Jom ewine ngebench. Hayi chomi. Ngiyakutshela ijime ngigobe Jom. Igobe. Chomi. Ngigobe Jom. Tsipha lapha. Ngithi hey Jom. Hlaka, Chomi. Ngicela naka amasapota kaSweli Star. Izo bazayibona iSuzuki.